DPC Partai Gerindra Banjarmasin kembali mengadakan kegiatan nang berhubungan langsung dengan warga, yaitu donor darah wan pemeriksaan kesehatan gratis di Sekretariat DPC Partai Gerindra Banjarmasin, Jalan Setoyo S, Banjarmasin Barat, baisukan Minggu 19 Februari 2023. Pendonor pun diberikan sembako sebagai bentuk apresiasi telah mengikuti kegiatan sosial tersebut. DPC Partai Gerindra Banjarmasin kembali mengadakan kegiatan nang berhubungan langsung dengan warga, yaitu donor darah wan pemeriksaan kesehatan gratis di Sekretariat DPC Partai Gerindra Banjarmasin, Jalan Setoyo S, Banjarmasin Barat, baisukan Minggu 19 Februari 2023. Kegiatan dalam rangkaian HUT Partai Gerindra ke-15 nang merupakan upaya partai untuk melakukan eksistensi wan kepedulian terhadap warga ini kada hanya diikuti oleh kader namun jua simpatisan Partai Gerindra. Pendonor pun diberikan sembako sebagai bentuk apresiasi telah mengikuti kegiatan sosial tersebut. Ketua DPC Partai Gerindra Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, kegiatan ini sebagai upaya menumbuhkan kesadaran warga agar secara terus-menerus memeriksakan kesehatannya serta peduli dengan sesama dengan cara mendonorkan darahnya. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin ini pun mengucapkan terima kasih kepada sabarataan urang nang antusias menyumbangkan darahnya untuk membantu sesama. Ya, alhamdulillah, hari ini kami sudah melaksanakan donor darah, yang mana ini juga adalah salah satu rangkaian DPC Gerindra Kota Banjarmasin dalam rangka memperingati HUT Partai Gerindra yang ke-15. Alhamdulillah juga antusias daripada masyarakat luar biasa. Namun banyak hal juga mungkin ya, sehingga tidak bisa untuk mendonorkan darahnya karena kondisi mungkin ada tensi dan lain sebagainya. Nah, sehingga alhamdulillah hari ini sekitar hampir 60 peserta ya, hampir 70 peserta yang mengikuti donor darah, dan juga sedikit kami sempat berbagi bagi para pendonor untuk diberikan sembako. Kegiatan yang melibatkan tenaga medis dari PMI Banjarmasin ini diikuti sekitar 70-an orang.